Halo, dunsanak, yo, oi. Kini ko Nitin ingin membahagiakan karyawan Nitin, yo. Ha, ko nyo. Tim sukses dari, ko, tim sukses dari Masakan Kampuang Alan, yo. Tanpa mereka ko, dak akan mungkin. Oh, namo Nitin lai bisa dikana urang, yo, Masakan Kampuang Alan. Iko lah nyo tim suksesnyo, yo. Iko namonyo Del, Ibu Del, yo. Ah, Bu Del. Ako Upi Anduang, yo. Ako yang puncaknyo ko, Nisela, yo. Nisela. Ako admin kami ko. Yang paling top ko. Ha, nyo lain-lain topnyo. Ako yang paling andal bagian nasi ka nasi ko nyo ko. Ha. Ha. Bagian yang manggila-manggila tu sadonyo pandai. Ha. Ko yang manjonyo. Ha. Mancari yang ringan-ringan, nungkui-nungkui ringan. Ha, ko lain tu. Ha. Ko yang paling profesional. Suami tersayang, yo. Ha, Bapak Metek. Ha, ko. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Mantap. Kerupuk lah buat tadi tu. Buat randang lamak bana. Iyo. Iyo, iyo, kerupuk tu. Ayo, randang tadi, yo. Iyo, lamak. Itu seluncuang kan? Seluncuang ya. Ayunan dua tu, ayunan. Ekstra sih tadi ya. Serius ni dah makan ni. Makan lah sampai ke sini. Nah, biarlah. Tapi dah lah. Macam ni dah ambil bala kunang-kunang macam dia. Kalau murah tiap ni. Apa? Kenapa kunang-kunang, Manja? Apa tu, serbet tu? Serbet. Serbet mah, serbet. Serbet. Lah, apa-apa kan. Eh, biar apa tumpang lu kan raso nice tu lah. Oh, dia kali ni baik kan. Takuik no. Apa bego kan, kamar kecil-kecil nasi bakian tu mungkin leteng nasi bakian. Cuba leh. Masa kecil tidak bahagia. Ndak takut. Takut. Iya, bahagia. Aku ingin terbang. Halo, kami pai libur yo kamari. Mangkuik dunsanak, alah panek ka dapua, kato. Tapi yo encongnyo macam-macam dunsanak. Tapi bialah, hatinyo sanang hari kini. Oke, selamat menikmati libur. Galang ndak ado nampak dari tadi. Dek baju dalam. Ha, ba kesan-kesan, oh, Budel? Ha. Oh, kesannyo, yo. Menyenangkan. Menyenangkan. Berarti kan di Masakan Kampuang Alam tu ndak ado kan antaro, oh, pimpinan samo anggota, samo kan? Samo sajo. Samo dihargai. Samo dihargai, samo. Iyo, iyo. Jadi Ibu admin, Bu admin, ba kesan-kesan salamo karajo di Masakan Kampuang Alan. Rasuah bana. Baa rasuahnyo? Yo, mulai kumah masak iko kini ko kan. Elok karajo tu di dapua, kini pahiling-hiling. Ah, Ibu Sela, Ibu Sela. Paling senior. Apa, Bu Sela? Yo, senang hati. Masakan di Kampuang Alan baa raso, Bu Sela. Bahagia, Ibu. Oh, marilah saya. Oh, sudah lalu. Iya, orang tahu. Mengeleh siko. Lael. Ah, jadi, Bu Sela, Bu Sela kan orang yang nomor satu lah di Masakan Kampuang Alan, eh. Senang sekali. Ah. Baa sanangnyo, Bu Sela? Cubo carito kan. Healing, pai di balawu-lawu. Amo, anyo cuma healing-healing. Iya, sa. Sedang baa nyo siap. Ah, iko yang paling bunsu yo. Karyawan den iko yang paling bunsu yo. Ah, terampil ko. Sadonyo terampil. Tanpa urang-urang ko ndak akan mungkin lah masakan Kampuang Alan dikenal samo urang banyak. Ko tim-timnyo, tim sukses. Ko yang lakonnyo mano? Ko Li, lakonnyo, lakon, lakon sagalo lah. Baa kesannyo manjadi owner, manjadi owner masakan Kampuang Alan. Tanpa ada bapak kan tidak bisa. Ah, tu lah. Baik, baik. Banyak pisang kok. Oi. Iya. Joget selek, gas. Oke, masakan Kampuang Alan mendunia.